Qhov muag kawm ntawv, tus hlob nyuam qhuav kawm ntawv los txog nqa khaub ncaws Hmoob los tus yau muab sim. Ib tug me siab siab li. Tsis tau hnav rau khaub ncaws Hmoob twb tsis txawj hnav es. Tsis txawj hnav es hnav tau tiab mam hnav tsho no tsis pom qab muab tsho tso. Lwm hnub rog zog thiab phim mas thiaj tau. Pab lawm, koj yog npaum nkaus ib tug roj hmab es lawv muab kho kho rau hnav ntawm ib es yom. Mam li caw. Cov tiab koj ntev yam nkaus los koj daim luv zog na. Vam nyiam haus cov ntawd yog. Ua Vaj tsis tsaug, yog Vaj tsis pab, nej thiaj tsis tau mus. Sib zij sub sav. Daim sev twb tsis ncaj nkawd, daim sev twb zij ne. Siab tsuag tsuag rau mas, siab lam hnav tab sis siab tsuag rau mas. Cas hnav daim tiab ko zoo nkaus paj laj yuav me quav tag npaum li na. Paj laj, paj laj, tus mus me quav ua luaj li os. Zoo nkaus kho kiag rau tus roj hmab nkaus nkaus xwb sub, tsuas txawj txawj ntim xwb. Tsis muaj qhov nplaum mas peb niam hais tias mam xaws no. Lub tiab luv ne, me nyuam kuj lam hnav lub ko siv teg tag, hnav tiab luv siv teg thiab so puas zoo. Ces koj nyiam Hmoob na. Koj tseem nqa los. Tsam ntuj ci tuaj no tiab. Cas koj poob los? Niam kaj ntug. Paj Laj ces kab koob khawm ne. Koob khawm ploj tas, koob khawm ploj, koob khawm ploj tsis yog tias tsis ntawd, koob khawm ploj. Ub, tsom no koob khawm ploj na. Tsom no tsis pom. Nej los ces peb mus kawm koos mog. Peb twb txawj txawj os tab sis mas peb ces pais nyias pais nyias kawm ntawv tas. Zoo kawg. Tus no hnav tau ib nyuag yog me nyuam ntxhais os, tus no hnav tau zoo nkauj. Pom lub tiab loj li loj, pom tus Hmoob me quav tes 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 li, tus twg mas loj. Lub tsheb thauj thauj nra, lub tsheb thauj thauj taws. Peb mus pub npua, cov niam tub, niam tub mus pub npua. No tus me ntxhais hlob, tus nram hav no tus me ntxhais yau, tus hnav tsho ntev tus ntxhais yau. Dej me kawg. Dej me kawg li, dej tu tib neeg tuaj da dej heev no. Dej me tshaj, pom qhov pob zeb no tawm. Pem mas dej puv nkaus cov no lub ntuj. Peb cov niam tub ceeb laj tau ua ke na. Tus yau ces kawm sab phab maj no ib nyuag ncua, kuj tsis los hauv tsev, nyuam qhuav sau ntawv nyuam qhuav los no. Tus hlob ces mus kawm sab Thaib. tshuav tus me tub, tus tub thiab tus ntxhais, peb tus me ntxhais, ib tug me tub ces sib luag zos loj li no lawm na. Tab sis tshuav ib tug nyuag tub yau thiab. Nres ntawm koj, ua cas daim ntaub koj tsis khuab li lawm? Nres ntawm koj peb yuav qee qho pub pua ntawm koj. Ua cas leej twg tuaj daws ne? Ces hoo xim. Ua thaum nej nyob tsis tau ua. Ua yog mas, twb ua tau xuv mam mus tiv ni. Txhob mus hauv koj mas. Qee lub ko mas. Ces kuv qhia na, kuv qhia kuv neb los koj txiv wb yuav mus saib Hmoob mus koom pawg ntseeg ncig teb chaws na, nej nyob los. Yog mas. Txhob rau mas tsis tau tau. Yuav xov lub vaj, tos neb los ces yuav xov lub vaj no, thiaj yuav nqa ob peb tus me nyuam qaib thiab me nyuam tim tsev tuaj pov no, aub thiaj tsis tuaj tuaj tom thiaj li nyob na. Tsis yog, tsis kws nyob qhov no. Peb muab tsawb vaum tau zoo no na. Tsawb vaum tau zoo li no, nws tsis lwj os, nws lam dub dub li no tab sis ntau nws dub dub nws tsis lwj. Muab ib thooj xua kom koj. Tus ntxhais nyuam qhuav mus kawm ntawv los tsis paub ua kuv cov num. Ces do thoob no. Do li qub thiab ntag. Coj hmoov tus li no ces coj peb kub npua, kub li no xwb mog. Kub li no ces npua tsis nyob ib pawg npua na. Li ko tau ces, tau li ko ces muab cov pob kws no pab laj los pab ua thiab mas. Tsis paub ua li ne. Muab lub phiab no hais ntxiv pob kws pem no, ces yuav pub ib qho pob kws rau ob tug me nyuam quab tom tus los tus npawg koj. Tais ntawd tsis, tais ntawd ntsis yuav los mus pub nram no. Pub nram no ces. Ua cas pab laj pub ib tag kis. Nej twb tuaj kub los? Sab tod tsis txhob pub na niam nkawd tus. Tab sis mas txhob raws maj, txhob raws maj. Muag, ob tug loj loj no ces tuaj ib tug noj ib tug muag lawm. Tshuav tus me me aiv no, tshuav kiag rau lub no. Rau dej kom ntau zog, rau dej kom ntau tsawv. Tus no ces tus noj tas tshuav ib tug xwb. Tus maum no ces neb tim nplog tau ob vam los? Tus no yog, tus no koj xav tias ib vam tsib puas tsim nyog? Tsis yog, tsis yog, tsis yog, muab lub los hais hos. 2022 niam, 2019 xwb los cas. Npaum koj hais ntawm no, npaum kom muaj li muab. Tab sis mas npaum ib qho kom muaj muaj ib thiab. Rau tus tawm xwb os. Koj puas? Xua tes vos, xua tes vos. Rau kiag li rau tim lub xiav xiav tim. Ntawd xyov yog ua cas lov duav. Ua tsis nco qab nqa lub tshuaj tuaj pleev nws. Nyob nyob ces peb tuaj txog ces nws cia zoo li ntawd na. Tus dej no los kawg. Koj twb kub tas los koj cov? Tas. Tus ntxub ntxub koj os. Koj puas ntshai? Nim no mas yeej tsis ntshai li os. Tus las no mas loj kawg nkaus. Yog niam Txawj Txoov tus mas loj kawg. Kuv tus maum no los loj tshaj thiab kheev loj dhau lawm. Ntau kaum lub ntub ntxhais ntxhais. Ntub ntxhais rau ces nqa tuaj na no. Ncuav puag nram lub tais nrad, ncuav puag nram lub tais kho lub tais los rau tom ntej no. Ncuav lub tais los tom ntej no. Muab tais ncuav tom ntej no ces kuv tsawv no. Tau ib lub ko xwb. Nrhiav hluav nrhiav tag nrho ib lub.